Assalamualaikum guys, ketemu lagi di channel aku. Dan halo semuanya. So di video kali ini aku mau bikin like squishy tag karena anda ada like. Dan jangan lupa follow Instagram, aku namanya Alfa Hanifah Zakwani. Dan jangan lupa follow like aku namanya Alfa Hanifah Zakwani. Follow like aku namanya Alkai Alfa. Dan jangan lupa subscribe, like, and share. Jadi maaf kalau muka aku kayak bibir aku pucat karena ini aku lagi sakit ya guys. Sakit aku paksain bikin video untuk kalian yang nunggu aku bikin video. Untuk kalian aku bikin video demam kayak gini, sakit. Oke, so kalau kelamaan langsung aja kita mulai. BTW aku mau minum air putih dulu supaya agak semangat kita. Oke guys, langsung kita mau like squishy tag. Oke, dan nggak ada, aku lihat di YouTube nggak ada yang like squishy tag. Aku nanti cari lagi ya videonya ada nggak. Aku dari otakku guys ya, otakku kenapa aku bikin aku bikin squishy tag aja ya. So aku bikin ini, aku pakai baju bagus ya guys. Ini myself. Langsung aja. Oke, like squishy tag yang pertama. Depannya huruf depannya L. Aku punya LOL. Dari huruf depannya jadi next squishy tag yang kedua, squishy yang kalian suka. Kenapa? Karena like itu kan aku suka. Aku pilih, oke guys, aku pilih lumayan banyak banget. Oke, so yang pertama aku suka LOL lagi karena ini slow and soft. Ini sayangnya ya yang kedua aku suka itu eyeshadow. Ini guys, aku tentunya bikin videonya cepat banget editnya karena baru 5 menit udah selesai. Nah ya guys, itu nama aku. Ini french fry
guys. Ini kayaknya squishy tag-nya hampir mau 10 menit kayaknya. Wanginya sama watermelon, kayak wanginya lain gitu, beda gitu. Jadi nanti aku mau beli pesen satu. Teman TK aku, kalau kalian mau minta nomor WA-nya, subscribe dulu sampai 1.000 subscriber. Aku yang pemenangnya aja ya yang aku kasih nomornya. Next ada strawberry. Aku suka bilangnya itu strawberry gitu. Oke. Next yang keempat, kebanyakan yang aku suka ya guys, karena aku suka itu banyak banget di squishy aku. Jadi ini kayak apa sih, kayak 10 menit itu, kayak 10 menit 11 menit aku duduk. Next ada ini. Ini tuh cerah banget guys, aku suka. Nih. Oke guys, ini ya. Maaf kalau aku kebanyakan ngomong, karena aku rindu banget sama kalian yang udah nonton di channel aku. Next ada awan ini. Ya, kenapa aku suka, karena ini tuh slow and soft. Oh my god. Oh my god. Oh my. Oh my god. Ini guys. Ininya itu terambil sama ininya. Oh my god. Sedih banget apa deh tuh guys, ini tuh susah banget, ini tuh hack banget karena ini di tahun 2018 atau 19 ya, nggak salah 19 atau 18 nggak salah, aku beli ini udah 3 tahun sampai ke sekarang ini 2020. Guys, seru banget. Oke, ini dia seru banget. Ya, oh my god. Ini lem-lemnya gitu. Next ada ini medium emoticon ban. Next ada rabbit. Ini sticknya itu kayak
nanti ada nama-namanya di sini ya. Ini tuh namanya awan, aku bilang ini. Next ada Doraemon. Ini kebanyakan yang aku suka karena ini kan aku suka gitu. Kamu udah 10 menit juga. Jadi ini LOL Band. Ini es krim LOL Rainbow. Ada donat panda atau panda donat. Aku bilang sih panda donat. Next ada peach. Ini suka banget. Ada juga ini yang kedua, tapi ini aku nggak terlalu suka banget sama itu. Tapi nggak semuanya aku suka, ada yang aku nggak suka di sini. Next ada ini. Next yang terakhir ada Kejibu, Cehibu, dibaca Kejibu, ditulis Cehibu. Oke, next squishy yang di belakangnya, nama di belakangnya karena apa sih namanya? L like LIKE yang di belakang kan jadi aku mau pilih es krim ini. Ini yang tag yang ketiga ya. Next squishy yang terakhir yang kalian paling suka di video kalian. Squishy, bukan squishy ya. Video kalian yang kalian suka itu di like atau di TikTok apa? Kalau aku sih di like itu, TikTok gak ada ya guys. Di like itu kan aku paling suka duet sama Kapan Didi. Itu teman aku guys, bukan cowok ya, bukan pacar gitu. Nah itu udah gitu doang. Oke guys, itu dia squishy tag aku yang paling aku suka. Itu ada 4 squishy tag. Yang pertama urut depannya L, kedua squishy favorit kalian banyak banget. Terus yang ketiga, yang keempat ya, like ya yang kalian suka. Terus yang depan di belakang depannya terus yang terakhir video yang kalian suka di like. Oke guys, itu tuh ada like tuh. Like itu kan kayak video apa sih namanya, kayak love gitu, love hati-hati. Nah oke guys, step watching, jangan lupa untuk diklik like, comment, subscribe. Oke, bye guys, assalamualaikum.